હેલો ફ્રેન્ડ્સ, હું બારૈયા દર્શન. આજે આપણે સ્પેશિયલ સેન્સેસીસ ચેપ્ટર 8 જોઈશું. ઇન્ટ્રોડક્શન. ધ સ્પેશિયલ સેન્સેસીસ ઓફ હિયરિંગ, સાઇટ, સ્મેલ એન્ડ ટેસ્ટ ઓલ હેવ સ્પેશિયલાઇઝ્ડ સેન્સરી રિસેપ્ટર્સ નર્વ એન્ડિંગ આઉટસાઇડ ધ બ્રેન. મતલબ સ્પેશિયલ સેન્સેશનમાં હિયરિંગ સાંભળવું, સાઇટ એટલે જોવું, સ્મેલ એટલે સૂંઘવું, ટેસ્ટ એટલે સ્વાદ લેવો, આ બધા સ્પેશિયલ સેન્સરી રિસેપ્ટર છે. Outside of the brain, બ્રેનની બહાર છે. These are found in the ear, eye, nose and mouth. The ear is also involved in the maintenance of balance. કાન સાંભળવાની સાથે બેલેન્સ શરીરનું સમતોલન જાળવવામાં પણ કામ કરે છે. In the brain, the incoming nerve impulse undergo complex processes of integration and coordination that result in perception of sensory information and the variety of responses inside and outside the body. Next, hearing and the ear. The ear is the organ of hearing. Ear છે કાન, એ સાંભળવાનો ઓર્ગન છે, અંગ છે. It is supplied by eight cranial nerve. 8મી cranial nerve છે. Cochlear part of the vestibulocochlear nerve, which is stimulated by vibrations caused by sound waves. જે સાઉન્ડ વેવથી વાઇબ્રેશન થાય છે એના નવ ઇમ્પલ્સ વેસ્ટિબ્યુલર કોક્યુલર નર્વમાં જાય, જે 8મા નંબરની ક્રેનિયલ નર્વ છે. વિથ ધ એક્સેપ્શન ઓફ ધ ઓરિકલ પીના, જે બહારની બાજુ આવેલું છે. ધ સ્ટ્રક્ચર્સ that form the ear are encased within the petrous portion of the temporal bone. મતલબ એક્સેપ્શન છે ઓરિકલ એટલે પીના સિવાય બધું સ્ટ્રક્ચર છે એ ટેમ્પોરલ બોનમાં આવેલું છે. ઇયરનું સ્ટ્રક્ચર એટલે રચના. ધ ઇયર ઇઝ ડિવાઇડેડ ઇન્ટુ ત્રણ પાર્ટ્સમાં ડિવાઇડેડ છે. આઉટર ઇયર બહારનું, મિડલ વચ્ચેનું, બીજું નામ કહીએ તો ટિમ્પેનિક કેવિટી, અને ઇનર ઇયર. The outer ear consists of the auricle pinna and the external acoustic meatus. The auricle pinna. The auricle is the expanded portion projecting from the side of the head. It is composed of fibroelastic cartilage crowned with the skin. It is deeply grooved and ridged, and the most prominent outer ridge is the helix. જે સૌથી બહારનું જે બહારની બાજુ દેખાય છે અને સૌથી બહાર છે એને હેલિક્સ કહેવાય. ધ લોબ્યુલ અથવા ઇયર લોબ ઇઝ ધ સોફ્ટ પ્લેલાઇબલ પાર્ટ એટ ધ લોઅર એક્સ્ટ્રીમિટીઝ, composed of fibrous and adipose tissue richly supplied with blood. નેક્સ્ટ ડાયાગ્રામમાં બહારની બાજુ જે કર્ણપલ્લવ દેખાય, ઓરિકલ્સ, હેલિક્સ આવેલો છે સૌથી બહારનું, પછી લોબ્યુલ્સ જે નીચે બુટી કહીએ, ટેમ્પોરલ બોનમાં એક્સટર્નલ એકોસ્ટિક મીટસ આવેલું છે, મિડલ ઇયરમાં મેલિયસ ઇન્કસને ટેપ્સિસ, અને ઇનર ઇયરમાં સેમિસર્ક્યુલર કેનાલ, વેસ્ટિબ્યુલર કોક્યુલર નર્વ છે એ બ્રેનમાં જાય, અને કોક્યુલર એ ઇનર ઇયરનો પાર્ટ છે. નેક્સ્ટ, એક્સટર્નલ એકોસ્ટિક મીટસ અથવા બીજું નામ છે ઓડિટરી કેનાલ. ધીસ ઇઝ સ્લાઇટલી એસ શેપ, મતલબ સ્લાઇટલી એટલે થોડીક એવી એસ આકારનો ટ્યુબ છે, અને અબાઉટ 25 સેન્ટીમીટર લોગ, 2.5 સેન્ટીમીટર લાંબી છે. એક્સટેન્ડિંગ ફ્રોમ ધ ઓરિકલ ટુ ધ ટિમ્પેનિક મેમ્બ્રેન, મતલબ બાહ્ય જે કર્ણપલ્લવ છે ત્યાંથી કાનના પડદા સુધી અથવા ઇયરડ્રમ સુધી આવેલી છે. ધ લેટરલ થર્ડ ઇઝ કાર્ટિજિનસ એન્ડ ધ રિમાઇન્ડર ઇઝ ધ કેનાલ ઇન ધ ટેમ્પોરલ બોન. લેટરલ થર્ડ એટલે સાઈડનો ત્રીજો ભાગ છે એ કાર્ટિજિનસ છે અને ટેમ્પોરલ બોનમાં આવેલો છે. ધ મીટસ ઇઝ અ લાઇન વિથ ધ સ્કિન કન્ટેનિંગ હેર કન્ટિન્યુઅસ વિથ that of the auricle. ઓરિકલમાં જે વાળ જેવી રચનાઓ છે આવેલી છે. There are numerous sebaceous and ceruminous glands in the skin of the lateral third. Ceruminous glands are modified sweat glands that secrete cerumen, a sticky material containing lysozymes and immunoglobulins. મતલબ સિબાકસ અને જે સેરુમિનિયસ છે એ મોડિફાઈડ થયેલું છે સ્વીટ ગ્લેન્ડ છે,
એ સેરુમેન એટલે વેક્સ મટીરિયલનો જે નિકાલ કરે છે, સિક્રેટ સ્ત્રાવ કરે છે. એમાં લાઇસોઝાઇમ હોય છે ને ઇમ્યુનોગ્લોબ્યુલિન્સ મતલબ રોગ પ્રતિકારક શક્તિ હોય છે. ફોરેન મટીરિયલ્સ ફોર એક્ઝામ્પલ ડસ્ટ છે એટલે ધૂળ, ઇન્સેક્ટ જીવજંતુ એન્ડ માઇક્રોબાયબ્સ સૂક્ષ્મજીવો હોય આર પ્રિવેન્ટેડ ફ્રોમ રીચિંગ ધ ટિમ્પેનિક મેમ્બ્રેન. ટિમ્પેનિક મેમ્બ્રેન પહોંચવા દેતા નથી બાય વેક્સ દ્વારા. હેર્સ જે કાનમાં વાળ આવેલા હોય એ એન્ડ ધ કર્વેચર ઓફ ધ મીટર્સ. મૂવમેન્ટ ઓફ ધ ટેમ્પેરોમેન્ડિબ્યુલર joint during chewing and speaking matches the cartilaginous meters moving the wax towards the exterior. એટલે ટેમ્પેરોમેન્ડિબ્યુલર જોઈન્ટ છે એનું મૂવમેન્ટ થાય છે ડ્યુરિંગ જ્યારે આપણે સાવતા હોય અથવા બોલતા હોય ત્યારથી જે વેક્સ હોય એ કાનમાંથી બહાર નીકળી જાય છે. ધ ટિમ્પેનિક મેમ્બ્રેન ઇયરડ્રમ એટલે કાનનો પડદો કમ્પ્લીટલી સેપરેટેડ ધ એક્સટર્નલ એકોટિક્સ મીટર્સ ફ્રોમ ધ મિડલ ઇયરથી અલગ જ છે. ઇટ ઇઝ ઓવલ શેપ્ડ વિથ ધ સ્લાઇટલી બોર્ડર એજ્ડ અપવર્ડ્સ એન્ડ ઇઝ ફોર્મ બાય 3 લેયર ઓફ ટિશ્યુ. ત્રણ પેશીના લેયરનો બનેલ છે. ધ આઉટર કવરિંગ ઓફ હેરલેસ સ્કિન, ધ મિડલ લેયર ફાઇબ્રસ ટિશ્યુ એન્ડ ઇનર લાઇનિંગ ઓફ ધ મ્યુકસ મેમ્બ્રેન કન્ટિન્યુઅસ વિથ ધેટ ઓફ ધ મિડલ લેયર. મતલબ ત્રણ પેશીના બનેલો છે. એમાં સૌથી બહારનો છે હેરલેસ સ્કિન વાળ વગરની સ્કિનનું બનેલ છે. મિડલ લેયર છે ફાઇબ્રસ ટિશ્યુનું બનેલ છે અને ઇનર લાઇનિંગ છે મ્યુકસ મેમ્બ્રેનનું બનેલું છે અને ત્યાંથી પછી મિડલ ઇયર શરૂ થાય છે. નેક્સ્ટ મિડલ ઇયર અથવા બીજું નામ છે ટિમ્પેનિક કેવિટી. ધીસ ઇઝ ઇન રેગ્યુલર શેપ એર ફિલ્ડ કેવિટી વિથિન ધ પેટ્રસ પોર્શન ઓફ ધ ટેમ્પોરલ બોન. The cavity it contains and the air sacs with open out of it are lined with either simple aqueous or cuboidal epithelium. The lateral wall of the middle is formed by the tympanic membrane. મતલબ સાઈડની દિવાલ છે એ ટિમ્પેનિક મેમ્બ્રેન કાનના પડદાની બનેલી છે. ધ રૂફ એન્ડ ફ્લોર આર ફોર્મ બાય ધ ટેમ્પોરલ બોન. રૂફ એટલે છત અને ફ્લોર એટલે તળિયું ટેમ્પોરલ બોનનું બનેલું છે. પોસ્ટેરિયર વોલ ઇઝ formed by the temporal bone with opening leading to the menstrual atrium through which air passes to the air cells within the menstrual process આવેલી છે. The medial wall is the thin layer of temporal bone in which there are two openings, oval window, round window. The oval window is occluded by part of small ball called the stapes and the round window by a fine sheet of fibrous tissue. Air reaches the cavity through the pharyngotympanic cavity tube અથવા auditory tube અથવા eustachin tube which extend from the nasopharynx. It is about 4 cm long and is lined with the ciliated epithelium. The presence of the air at atmospheric pressure on the both sides of the tympanic membranes is maintained by the pharyngotympanic tube and impeded the membrane to vibrate when sound waves strike it. એટલે શું કહે છે કે જે ફેરિન્જોટિમ્પેનિક જે ટ્યુબ છે એ કાન, મિડલ ઇયર અને જે ફેરિંગ્સને જોડે છે ત્યાંથી 4 સેન્ટીમીટરની છે અને એરફિલ્ડ કેવિટી છે ને બેલેન્સ જાળવે છે શરીરનું. The pharyngotympanic tube is normally closed, but when there is equal pressure across the tympanic membrane, for example at high altitude, it is opened by the swallowing or yawing, and the ears pop, equalizing the pressure again. Next, auditory vesicles. मतलब એમાં 3 tiny હાડકા આવેલા છે. There are 3 very small bones, હાડકા, that extend across the middle ear from the tympanic membrane. કાનના પડદાથી મિડલ ઇયરમાં આવેલા છે to the oval window સુધી. They form a series of movable joint with diagram છે long process of incus ને angle of malleus each other and with the medial wall of the cavity at the oval window. They are named according to their shape. એના આકારના આધારે નામ છે the malleus incus ને stapes. Malleus it is the lateral hammered હથોડાનો આકારનો બોન છે હાડકું
Handle is the contact with the tympanic membrane, and the head forms a movable joint with the incus. The incus. This is the middle anvil-shaped bone. It's a body articulates with the malleus and the long process with the stapes, and it stabilizes by with the short process fixed by fibrous tissue to posterior wall of the tympanic cavity. નેક્સ્ટ ડાયાગ્રામ છે મિડલ ઇયરનું, જે મેલ્યુસ ઇન્કસ ને સ્ટેપ્સિસ જોડાયેલા છે. શોર્ટ પ્રોસેસ ક્યાં છે, લોંગ પ્રોસેસ ક્યાં છે, વોલ વિન્ડો સાથે સ્ટેપિસ જોડાયેલું છે, એના વિશે બધું. The stapes, this is the medial striped shaft bone. Its head articulates with the incus and its foot shaft fits into the all window. The three ossicles are held in position by fine ligaments દ્વારા જોડાયેલા છે. Inner ear, the inner ear or labyrinth ear contains the organs of the hearing and balance. It is generally described in two parts, the bony limbs and the membranous labyrinth. Bony limbs, this is the cavity within the temporal bone line with peristenium. It is the larger than the encloses the membranous limbs of the same shape, which fits into it like a tube within a tube. Between the bony and membranous labyrinth, there is a layer of water fluid called the perilymph, and within the membranous labyrinth, there is a similarly water fluid endolymph. The bony labyrinth consists of one vestibules, one cochlea, and three semicircular canal. The vestibule, this is expanded part nearest the middle ear. It continues the oval and round window it in lateral wall. The cochlea, this resembles a snail shell. It has a broad base whereas it continues with the vestibule and the narrow apex, and its spiral sound around central bony columns. The semicircular canal, there are three tubes arranged so that one is situated in each of their three planes of the space. There are continuous with the vestibule. Membranous labyrinth, this contains endolymphs and its lie within its bony counterparts. It's comprise the vestibule, which contains the utricle nasicule, the cochlea, three semicircular canals. The cochlea, a cross section of the cochlea, contains three compartments: the scala vestibuli, the scala media अथवा બીજું નામ છે cochlear duct, ત્રીજો the scala tympani. In cross section, the bony cochlea has two compartments containing perilymph, the scala vestibuli, which originates at the oval window, and the scala tympani, which ends at the round window. The two compartments are continuous with each other and show the relationship between the structure, the cochlear duct. Next, inner earનો ડાયાગ્રામ છે. વેસ્ટિબ્યુલામાં યુટ્રિકલના સેક્યુલ આવેલો છે, સેમિસર્ક્યુલર બતાવેલો છે. Is part of the membranous labyrinth and is triangular in shape on the basilar membrane or base of the triangle, and there are supporting cells and specialized columnar hair cells containing auditory receptors. These cells form the spiral organ of corti, the sensory organ that responds to vibration by initiating nerve impulse that are them perceiving as a hearing by brain. The auditory receptors are dendritids of efferent nerves that combine forming the cochlear part of the vestibular cochlear nerve, which passes through a foramen in the temporal bone to reach the hearing area in the temporal lobe of the cerebrum.